Дешар локхуш цхьаъ юьртахь вац, цхьаъ юрт емал еш, вайн юьртахь, хьенех районехь бац эшар локхуш, цхьа а стаг вац, цхьа а адам дац цигахь эшар локхуш бохуш, адам цецдуьйлуш, эшар локхуш ца хилча цецдуьйлуш. И локхуш хилча цецвийла дезачу меттан, цу эшаре ладугӀуш хилча цецвийла везачу меттан, и эшар динаца дерг хьан ца хилча, динаца хьан цуьнга ла ца догӀу, и ца лакха хьан ийман ца хилча, стогал хьоьгахь ялахь, зударий агӀо ца йитиш, боьрша нах, боьрша нахехь стогал ялахь, цуьнга ла ца догӀу стогал хила езаш яра, и ца лакха стогал хила езаш яра. Яйна иза, стогал яйна, ийман дайна, стогал яйна, дин дайна. Дика ду дин дайча, кхета вай, хьан санна ийман дац, дӀадоьду вай, дӀадуьллу вай, муьлхха хӀума ийман дац олий, ийманах дуьллу, ийман дацахь мила ву хьо тӀаккха? Ийман дацахь хьо бусулба а вац, ийман дацахь. Ай, хьо кафир ву баккхахь, ай, хьо бусулба дин чуьра араваьлла баккхахь, мила ву хьо ийман дацахь хьоьгахь? Ийман дацахь тӀаккха куфралла ду хьоьгахь, керста ца хуьлу хьо тӀаккха? Ша шен бахьана лохуш олуш ду иза. Ша шен кӀелхьарвала бехказло лохуш ийман дац. Дика ду, дац хьоьгахь ийман, стогал, и мичахь ю? Стогал хьайгахь яц алахь, махь кегвийр ма ву хьайн дуьхьал хӀоьттинарг, и мичахь ю тӀаккха? И йолчуьнгахь эшар-м хир яц. И йолчуьнгахь, и йолчу меттехь эшар шиъ цхьаьна кхета йиш яцара. Стаг эшар локхуш стогал ецани, эшар лакхар, я цуьнга ладогӀар хӀун башхалла ю, хила йиш яцара, хуьлуш дацара иштта дерг. Дожа йиш йолуш хӀума дацара иза. Дика ду, ийман хьоьгахь дацахь, стогал ма яй хьоьгахь, керста валахь а, цундела керста наха а лардеш долу хӀуманаш дара уьш. Керстачара а шайна къобал ца деш долу хӀуманаш дара уьш. Керстачара а шайна тӀе ца дуьтуш долу хӀуманаш дара уьш. Цундела мел яьржина и эшарш? Мел яьржина эшар локхуш, мел баьржина вайн? И эшар локхуш ву-кх хьо, хӀун башхалла ю эшар, дӀахӀоьттина кер хӀума лаьцна, и локхуш волчунний, цо лекха йолу эшар, дин дуьненна а, ураманна а хозуьйтуш, машен чохь тӀе а елла воьдуш волу хьуний юкъахь. Хьо ву-кх и локхуш верг. Догахь кхечо лекха а, и хӀинца хьо цунна тӀаьхьа юха локхуш ву хьо. Цхьаъ ву-кх шу шиъ. Сов даьлла-кх дуьнен чохь, дукха даьлла-кх дуьнен чохь, дукха чӀогӀа даьржина-кх дуьнен чохь цу тайпа долуш долу. И боьха къа, стогаллах цхьаьна хьакхалуш долуш долу и ирча къа, и стогаллах цхьаьна доьзна долу и ирча къа, и боьха къа, адам хӀаллакдеш долу къа, даьржина-кх дуьнен чохь, цхьанний инкарло ян йиш йолуш долу. Пайхамар хьадисехь ма-дийццара, ткъа и эшаран гӀирсаш, хьо дӀахьажахь дуьнен чохь, дӀахьажахь хьо пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дуьйцучу хенахь хилла болу эшаран гӀирс, цигахь хӀун гӀирс бара, ас цхьа хӀотта, тӀехь кӀеззиг цхьа шиъ-кхоъ хӀума ялахь, кхин эшаран хӀума яцара, ткъа тахана, тахана къаьхьа де ду-кх, тахана хьуна цу цӀеш евзур йоцуш, хьуна массо хӀума ю эшаран гӀирсаш наха лелош, аьлча хьо ягаръян волавелча, хьо ягарйина, хьуна ягаръян массарна а евзур йоцуш, дукха бу-кх и эшаран гӀирсаш. Сов бевлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: «Ва шурибатил хумур», корта бакъош долу хӀума дуьнен чохь сов далар. Мел сов даьлла иза? Масане цӀерашцани, пайхамар замангахь-м ас цхьа кемсех даьккхина чӀагӀар бен, кхин бес-бесара шен цӀераш йолуш, кхин бес-бесара да дацара, ткъа тахана, тахана мел ду иза? Тахана мел ду адамо инкарло а ца еш, мел ду иза? Къаркъа, пиво, анаша, маха тохар, молха кхаллар, ва чекхъе йоцуш, мел ду церан цӀераш хьуна евзур йоцуш. ХӀара 0% йолуш ду, хӀара махош дерг дац, хӀара хӀунехь дина йолуш йолу пиво ду, хӀара минехь дина дерг долуш дерг ду, хӀара важа ду бохуш, цуьнан бес-бесара цӀераш а тохуш. Уьш шена юха мага а деш, уьш шена юха мага а деш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-дийццара, цу къематден белгалонех дара иза адамо, и эшара, и эшаран гӀирсаша, и къаркъанаша, и корта бакъош йолу хӀума адамо шена хьанале йолаяр, и магадан йолаяр, къематден белгалонех дара иза. Кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дийццара. Мел ду иза даьржина, ахьа дӀа ладогӀахь хьан уммате, дӀа ладогӀахь нахана юкъахь лелаш долчу хьоле, мел ду иза даьржина и корта бакъош йолу хӀума, цу корта бакъош йолчу хӀуманна церан цӀераш хьуна евзур йоцуш, я цунах еш инкарло а йоцуш, цунах еш инкарло а йоцуш, масане ду уьш даьржина дуьнен чохь. ТӀаккха пайхамар дийцинарг, хӀара кхоъ хилча, хӀара кхоъ нахана юкъахь дожахь, кхочуш хир ду хьуна баьхна долу кхааннах шиъ, кхочуш хуьлуш юха-юха, юха-юха вайна тӀехуьттуш, юха-юха дуьнен чохь лелаш, цу хӀуманца АллахӀ адам хӀаллакдеш, и хӀума хуьлу шуна бохуш АллахӀ кхерам тосуш хьалхара, тӀаккха а ца кхаьчча адам хӀаллакдеш, цу хӀуманца мел ду дуьнен чохь цу тайпа дерг лелаш. И церах, цу кхааннах долу, и цхьаъ, и кхочуш хилаза долу адам маймале а, хьакхий а суьрте дерзадар, иза цундела гена дац шуна. ХӀокху хьоло гойту и гена даций, цуьнан хан тӀекхаьчна лаьтташ юй, хӀокхунна хан хӀинца тӀекхачаза ю, ала йиш яц цхьанне, хӀунда аьлча пайхамар хӀара кхо хӀума хир ду шен умматехь, маца хир ду хӀай Дела аьлча, хӀара кхо хӀума, хӀара важа цо дагардина долу кхо хӀума шен умматехь лела доладелча, и совдала доладелча хир ду хӀара кхо хӀума аьлла долчарах. ХӀара кхо хӀума, эшаран гӀирсаш совбовлар, эшар лоькхуш совбовлар, корта бакъош йолу хӀума совъялар, кхочуш хила дац, Цхьаммо а муьлхха хьекъалца дерг ахь вуьстича, муьлхха динан шен агӀо лаьцна болу Ӏакъидат соьга ахь вуьстича, цхьаммо инкарло йийр доцуш, массеран а хьекъало мукӀарло дийр доцуш дерг дац хӀара кхоъ кхочуш хилла хӀара-м. ХӀара кхо хӀума лелаш ду умматехь, хӀара кхо хӀума цецвала хӀума дац, цу кхерах хӀара кхочуш хилла дац, цхьанне ала йиш а йоцуш, кхочуш хилла лаьтташ долу кхо хӀума дац уьш. Уьш кхочуш хилча хир ду аьлла долу шиъ кхочуш хилла. ХӀара кхо хӀума кхочуш хилахь, шуна тӀехь хир ду шуна мохкаш дегадар, латта такхар, адам хьакхий маймалийн суьрте дерзадар, адам адаман стигалара тӀулгаш тохар бохуш долчарах, хӀара шиъ кхочуш хилла, тӀаккха цхьаъ кхочуш хилла хан хилаза лаьтташ дац. АллахӀан къинхетамца лаьтташ ду, меттогӀий те цхьаъ кхочуш хуьлуьйтуш, и цхьаъ мохкаш дегадар алсам ду стигалара ша тохарал а сов. Алсам цул а сов лаьтташ ду хӀара, кхетий теша адам, меттогӀур дарий теша, لعلهم يرجعون, юхабоьрзур бацара те хьожуш, меттабогӀур бацара те хьожуш бохуш, АллахӀа вайша лелош долчу къиношах цхьацца тӀетосуш, кхин метта ца деача, и мехкаш дегадар алсам сов даьлла, шолгӀа меттехь лаьтташ дерг стигалара тӀулгаш тохар, ша тохар ду, кхоалгӀа меттехь доладалаза лаьтташ дерг адам хьакхий маймалийн суьрте дерзор ду, цундела хан хилаза лаьтташ дац, хан хила а хилла, кхочуш тахана и хилча а, цхьаллиг цхьаъ, Делан динах кхеташ верг цхьаллиг цхьаъ цецвала хӀума а доцуш, шен хан тӀекхаьчна лаьтташ долу Делера Ӏазап ду шуна иза. Ткъа ойла ехьа адам цу хӀуманах мел кхета бала болуш ду, мел цу хӀуманах кхета сагот ду адам. Ахь ойла ехьа, вай хьалха а билгал ма-даккхара, малх лецира вайна. Малх лецира вайна нийса кхо бутт хьалха, малх лаьттачу хенахь. И малх лацар, и Делера кхерам хилар АллахӀа тосуш, вай билгал а доккхуш. И малх лаьттачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вай махкахь жонни а валийна адам охьахиира. Эзарнашкахь адам зударий стогалла а яйна, чохь стаг воцуш, зударий, и шайн чуьра шен стогалла яйчий бен стаг шен зуда йогӀуьйтур яцара, нехан стаге хьежа, сетташ дӀахӀоьттина стаге хьежа, керста ву ю ца хууш, гӀазкхийн стаге хьежа йогӀуьйтур яцара. И дин дайна, стогалла а яйна, вай жонни хьалха вай къам охьахиира. Ойла ехьа, хӀинца пайхамар дуьйцуш долу хӀокху хьадисаца хӀоттахь ахь тахана хилла лаьтташ дерг дуьнен чохь. ХӀокху хьадисаца хӀоттахь, и эшарш, цу эшаран гӀирс совбевллаш бахара. АллахӀа кхерам теснера, совбевлла шу гӀирс, юхадерза меттадогӀий шу аьлла малх лацийтира. Вай жонни а валийна охьахевшира. АллахӀа тӀаккха кхерам кхин боккха бу шуна аьлла, юха цунна тӀаьхьа ши кӀира кхочуш, ши кӀира душ, бутт лацийтира, ца кхийтира адам. ТӀаккха хьакхечи-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дийцинарг: خسف, латта такхар, мехкаш дегадар хир ду бахара и пайхамар, и эшарш, эшаран гӀирс совбевллаш. Хилина, хилина, мел адам делла, хӀинца цу адам, цу дийна диснарш я делларш цу гӀишлош бора хьаладевлла. ХӀинца а даьлла а дац. ДӀадолуш кӀирнахь дийци вай, и даьлла а ца хилла адам цу бора хьаладаьккхина. И хӀинца дийца кӀира даьлла, хӀинца а адам цу бора хьаладаьккхина даьлла а дац. Хилларг дуьнен чохь доьжнарг АллахӀа доссийна долу Ӏазап, АллахӀа адаме ليذيقهم بعض الذي عملوا, шаьш динчух цхьадолчух цаьрга чам баккхийтархьама дина ша АллахӀа бохуш долчух, вай хӀинца а и меттахӀоттийна даьлла а дац, гӀишлош меттахӀиттарна дуьйцур дац, цу гӀишлош бухара адам хьаладаьккхина девлла а дац, цу гӀишлош бухара дийна долу адам хьаладаьккхина девлла а дац адам хӀинца а. Дерриг дуьне орцах а даьлла, лаьтташ доллушехь хьал хӀинца а дӀадирзина а дац. Хьанах дара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцинера-кх вайна, билгал динера-кх вайна пайхамар, эшарш сов йовлахь, эшар лоькхуш сов бовлахь, корта бахош йолу хӀума шуна юкъахь сов ялахь, خسف, латта такхар, мехкаш дегадар хир ду шуна аьлла. ХӀара хила лерина шуна хӀинца, меттадогӀий шу аьлла АллахӀа кхаам беш, малх лацийтира, ца кхийтира, мел гӀо жонни валийна охьахевшира, бутт лацийтира, ца кхийтира, доссийра-кх тӀаккха АллахӀа тӀе. Доссийра-кх тӀаккха АллахӀа тӀе Ӏазап, и Ӏазап, и Ӏазап-м доцу цхьана дехьа махкахь доссар ма мотталахь, и хьайх хьакхалуш дац. Ма мотталахь хьо цунах кӀелхьарваьлла, АллахӀ, АллахӀ, и хьийзош ду хьуна, дуьне хьийзаш ду хьуна олуш ма-хиллара, и хьийзош ду хьуна. Селхана цигахь хиллехь, тахана хьуна хир ду хьуна, тӀаьхьа йогӀуш рагӀ хьайниг ю хьуна, цундела цу къинах, цу Ӏазапах кӀелхьарваьлла ахь хьо лара везаш вац хьуна. Цу Ӏазапах хьо кӀелхьарваьлла вац хьуна, и къинош юкъахь лелаш мел ду, и къинош адамашкахь совдевлла мел ду. Ткъа мел ду иза совдевлла? Мел ду иза совдевлла ахь алахь, хьажахь, хӀоттане а хаттар, вевзий хьуна эшаре ла ца дугӀуш волу стаг? Вевзий цхьаннена а, хьайн коьрта чохь хӀоттане а хаттар хӀоттай, цуьнан жоп лакха вевзий хьуна алий? Вевза эр ду дуккха а мо, дукхах болчара, вевза дера, со ву эр ду хӀора мо. Муха ла ца дугӀу ахь аьлча, иза цо ла муха дугӀу тӀе аьлча тӀаккха, ша ла ца дугӀу бохуш волчо, цо ла муха дугӀу аьлча, керланашка хьожуш ву со. Керланашка хьожуш хилча, мегаш ю тӀаккха эшаре ладогӀа. Доцахь хаза видео яийти, цуьнга хьожуш ву со, тӀаккха мегаш ду хӀума дац. Доца хӀума хӀокхо тӀехь бохург ладогӀахь аьлла яийтина видеогахь шу цунна тӀаккха мегаш ду хӀума дац. ТӀаккха хьарам дац иза. Пайхамар хӀокхахь аьллера, хьо керланашка хьош йолу эшаре, цу тӀехь эшар хилча ладогӀар хӀума дац хьуна. Хьо хьуна цхьаммо яийтина йолу видео, цу тӀехь бохург хӀун ду хьажахь аьлла, цо хьоьга дехар дина, Делан чӀагӀо йина цо хьуна яийтинехь, хӀума дац хьуна, тӀаккха хӀума дац цу эшаре ладогӀар. До хьо ван ван цхьана концерте ван вахь ца хиъчхьана, ца аьллера пайхамар, ца дийцинера иза. Эшаре ладогӀар аьллера. Хьо эшаре ладугӀуш ву, керланашка хьо ладугӀуш валахь. Хьо эшаре ладугӀуш ву, цхьаммо ладогӀа аьлла яийтина видео елахь. Хьо эшаре ладугӀуш ву, тӀемах лаьцна видео елахь, цу тӀехь эшар елахь. Хьо эшаре ладугӀуш ву, цу тӀехь дуьйцург хӀун а далахь, цу тӀехь эшар елахь, эшарна гӀирсашах доьзна елахь. Хьо эшаре ладугӀуш ву, хьан телефон тӀехь хьан тоьхча хьоьга хӀоттийна йолу, хьан тоьхча хьоьга хӀоттийна долу аз эшар елахь. Хьо эшаре ладугӀуш ву, хьо эшаре ладугӀуш ву, хьо ваха-вахана хӀума юучи вахана, я кхечхьана хьан ца вахча ца тори доцуш долчу гӀуллакхе вахана эшарш йолчу охьа а хиъна, хьо Ӏаш валахь цу юкъе, чу вахана хьо Ӏаш валахь, хьо эшаре ладугӀуш ву, хьо эшаре ладугӀуш ву, эшар кхечо хьаллатийнехь, цигахь хьо дӀа а хӀоттийна ладоьгӀуш Ӏаш валахь, хьо эшаре ладугӀуш ву. Буй тӀаккха эшаре ла ца дугӀуш? Бу аьлла хетий хьуна эшаре ла ца дугӀуш тӀаккха? Мила мас вевза хьуна вагар вехьа? Хьайна хаттар хӀоттадай жоп карадехьа цу хаттаран? Масне вевза хьуна? Мас стаг вевза хьуна цу эшаре ла ца дугӀуш? Эшаре ла ца дугӀуш аьлча, дац иза. Муз муьлхха кепара эшаре ла ца догӀар. Башха лаьцна иза ахь миччахь догӀахь а, хьо телевизоре хьажа охьахиънехь, хьо кино хьош валахь, хьо мультике хьош валахь, хьо играх ловш валахь, эшар ю, эшар ю иза миччахь елахь, эшар ю, цуьнга ладогӀар хьарам ду, даккхийчу къинойх ду, АллахӀ латта тӀе Ӏазап доссош долчу къиношах ду, АллахӀ мохкаш дегош долчу къиношах ду, АллахӀ адам хьакхий майбали суьрте доккхуш долчу къиношах ду, АллахӀ стигалара тӀулгаш тухуш, ша тухуш адам хӀаллакдеш долчу къиношах ду. Эшар, эшар и сов ялар, мел яьлла и сов тӀаккха? Мел яьлла и сов, ахь эшар дӀаяккха аьлча, хьоьх кхета стаг воцуш, ахь эшар дӀаяккха аьлча, хӀара эшар яц бохуш, ахь эшар дӀаяккха аьлча, со эшаре ладугӀуш вац бохуш, мел даьлла и сов тӀаккха? ТӀаккха хьакъ дац вайн, хьакъ дац, кӀезиг ду, хьакъ дац, кӀезиг ду, кӀезиг ду АллахӀ вайн доссош дерг, хьакъ дерг АллахӀ вайн доссийча, вай тоххара хьаькхна дӀадевлла хир дара кху дуьнен чохь. Хир дацара са долуш цхьа а хӀума кху латта букъа тӀе ког боккхуш, хьакъ дерг вайн догӀург АллахӀ вайн тӀедоссош хилча, вай لعلهم يرجعون, юхаберзур бацара те хьуш? Кхетар бацара те хьуш, догахь мохк ластийча мукъана, хӀокхахь латта кхича мукъана, догахь ша тоьхча мукъана, догахь кхин хилча мукъана, кхетар бацара те, самабевлла бацара те аьлла, АллахӀ адам самадаккха, АллахӀ адамах къинхетам беш, АллахӀ адам само йойтуш, шайн гӀопаллах уьш меттабало, тосуш болу кхерамаш бен бац уьш. Деккъа кӀезиг дерг бен дац АллахӀ. Цхьа кӀезиг долчу вай лелош долчух بعض الذي бохура АллахӀ. Шаьш лелочух цхьа долчух, цхьа долчух бара АллахӀ и деш дерг дерриге. Вайн тӀедуссош долу и дерриге Ӏазапаш вай лелош долчу къиношах цхьа долчух. Цуьнан لعلهم يرجعون, юхаберзур бацара те хьуш аьлла, кхетийтархьама вайна АллахӀ доссош дара.